La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilallah. La ilallah. La ilallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله. لا إله لا إله لا إله إلا الله. على سيدنا محمد فاتح المغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله bilo munnatu ka ansoro tu bi jumalo utikalo tlemuga anifla samba fla anita aninani bobo julaso secteur 22 amunnatu ka ansoro ya Jafar na die nyogo Burkina Faso. Ambe kuma juma ne rabi kelma fon ko alaye sol ken ko kray ambe tani page juma ne ambe tani sumu pasile sumu mbe kala malla na ba yirate asumu mbe haramuli malikar mo balo ko haramuli do ti kuma nana donc surgu na jirba be wara alati qur'ana di awma kalloni di aw malikar mo ma pour que aka kuma ka mo kabande o kata srani mana o be sumu kara aw te kuma na sumu le be mali chirati ni ay keleti bawdara ala ko ka seli ko ka sun aka le ko suma ka ko forka alera aw na naw toy ala ma min fo min ka go alai aw tara sigi bomba korona na abole kera ka waswe fandaw na ni wariye atete de mallawa est-ce que ala tu ya foté ala tu ma foté jamana o jamana na jeli chere ka fati akusba be ke kulangolo yi o be ngalon tige nyame o fo ba fora ko ala ko kale mankutu ko dongo ko mankutu kanye ala ko kale li mankutu ke ala ya fuka mo na vi mankutu wa ala ko joni kale mankutu ko sulema o limana bagaw kale ka to fo kale mankutu o tewa na alu bi nyoko mankutu ka nyoko ka wardumu ka waso fandawna eske ka ala kono mali fangele mitibe na furu yoroye ni farfimbe be na tara nu yikenge mugo yoroye sanni jaman ba du korula woli busu tote ni alu fi manu nura abotu tole ni de aw nyina na ala ko ala farabe na yere nyina aw ko karmugo aw tise ka kuma jeliw ka terem bosi jeliw ka kuma kan ko ala ni foto nubu kuma be fe ka ala ni ndwara aha ko lu mo che ko le surakata bunu maliki surakata bunu maliki to ko dengelin te qur'ana kono adai kitabu ni mimbe nu ba kuma fo surakata bunu maliki ya ala kira jugu bale adesra ala kira ko atugura ko ananyi no kelite de la
o kitabu in kono de no ta to erte qur'ana kono Atay. naw mo cey wole suragata bunu maliki ye kunangole ala jugulo sahaba kuntano Wasabe. sabu ay ala kra kere ka dese asabaka tuka ko abu kalama ata kumana Jati. ala ka soro kamuni fo Ah. huwa mimman hawlahum min al-arab wal munafiquna ala al madina من آل مدينة مرضوا على النفاق نحن نعلم وأنت لا تعلم أكو مغمو بك أو لا ملك باديادو أرابورا أكو منافقو بمدنة كون كونو مدنة دكو كونو سرقاتا بن مالك تنبه مدنة دكو كونو على كراي كو كراكا ساباولو كو دوملين بمنافق يارا ne ala le bollo e Muhammad tulo wasrakata bun maliki yudoyi adolo mo bi mangudu ni jugule talo fe akonde ni jeru na ka mo chele woye au kuna ngboyara akonde ni jeliya jumbe surakata bun malikira ayi ala kra kere ka desela tugura ko ana tugura ko kan kama ala kama kele tede abuketole tugura ko abuketolo wajiliyami aw bika jatimna kule kubaye aw bina doni aw ye ala ka kurna bayin konnana na sulame nyima wona tiga jelula ko sabe ni ko tibe jelu fa ayimbo akoni ne ta di alama abete shorau ayan kemefla ani mugan kata kemefla ni mugan de worola ala muni fo dongla bagawma ala muni fo jelu ma chema na muzuma aha na utara nyogol la je ko abe sumuke ka horo nege aw bu waru bo ka diti fanda nya churni be ko go bura so tu fe yoro tu fe aw bu wasro ne wari so chemi yere war la la gal matlu ngena ita few bolo jigi u kan ajigi halo nabikum ala man tanazzalu shayatin ala ko muhammadu ba midna ikibariya mogora shitana bi jigi mo gamunun ka way jone ko jelulu tanazzalu tanazzalu abi jigi ala kulli afakin aku shitana bi jigi farnya fawde ka wajelulu asimin jurumu to bawlo wa aya korsi minna min fara ko jurumu to bawra wa shitanawlo na farnya fawdo tanay yulquna sam'a obe awa turamenu kumbenta ko bom kadi mogoba wa aktharuhum kadhibuna aku chamam be farnya fo ni jelu keme kenyonka seredi a chien fo bi chemo babi dan sabadema na fana kada chien fo lanye ati jeli afana ke few ama fo jafara ka bien ne wa jelu kambaaw ma directement jati na bina min ka abuke ambe be la harasra le ka jati wa shu'ara'u ayauta atoko made ako mogo idogel la bayi goni be mogo boro longa be mogo boro nyagara be mogo boro leni be mogo boro ka dongri la tadi yattabi'u mulghawuna ako mogo simma ko maso mandi la to te yayi aya fokoy mogo simma ko te jelima kama ko se gono folama kama ko se tamam ndem fo bagama kama ko imma ko se fle fe bagama ala ko ni ma ko sharama ko laga toli jati aya fokoni gawa akara baraide jeri yele bida tu ka ta fisa mogo yi mogo min be jeli wulla ko na kumanka jeli fisa raw fare mali karamogo abebe manku duli fe jati ko hamu karamogo barawutu karamogo jikanjina karamogo abe kalu ene alache tiete foy aka nyogo manku tute ko sabe nimbise kura dozo mana wuri dozo karamogo abi mugu ce kogo nya binani ati kisedu na ya ci na mabe mo ka ati jo soare gu fle ya fe akonde ambe fe olukata aya fa ka don so yew o kata marfa ciura akoni ko bi du dibira mo tay aya ko don so yew o kata du dibira ta mo nu fa nga nyere so akonde abe farnya tige dabaya aflen ya abe lebura abete koy foy ambi sedina ambi do dibira ambi lidembo anga ninke anga bogo bina taga
akonde nga doka gan ka mete ko lolo ko alti be idbel bi wolum la le kantige ya fe o ba ma ko tra ka jetira daga ke suara to ara ku tewa obey yani bita kurwari belu kantige ka to ara ku be akonde taw kantige akoni jerule bo usura kosobe bebi fe kale nya fo kwale mo yite fo yi afoy ni ko fo ti boy dara karuko odo inyugo ni bo re bo tu ka fri ni ka suguna ke charra mi no ko bire bi suguna kera ibo fana firi o many akonde ni kursi bo wo be duguma ne ko puru bo bora o bora e yoro juman ne fendo yi la otei yoro de bila mi fendo yi wa ai foi tira mi fendo yi otei nyeda fotiki baye e be ze 80 fla ko mo ai atise na yo ka fari be funu stan ndebi fe mali karbo ka kuma ka da jetin chuwe nate je ka jukun urni mina ka tuka baraka jukun urna karbo be ka fo ko war ko jamana bi chena abicena mako hakra ko werale bewa mana ko min be kara sumunu no kirkara ajurmu ya bon ko juku akabonde mako to te kuma na ofe ai ye ji be bebi fe o ka le nyafo jurmu li bi jamana chi ya na bisike ni chini ako korona kalambo fe ka fitne faga o ya binan ke ni chini korona kalambo fe ka fitne fa kwa me nyoko soro wula fe o ya ke ku ka misi fa utai de wallahi utai la korona kalanti fitne faga ai korona ka kuma dole foi ko kana nindi ke ni ma wuli ke fitne bi faga o bete jati eli bu kere ko fitne ka faga binya tugo juma atinya kado ka sigi borao ala ko aishania kane batu idon be ka sigi bora ka serim na ni suguna ye ka tuka ala dare abibina tuju ngwa ikoro ya fayi ko ikasania le jeru aw kana yere ko barni karmo oye kelite alu bi jani me srale kan anu be ala ka srade ka tanai alam tara ako muhammadi maye annahum fi kulli wadin yahimuna ako koda folo yoro dinga kolo fe yoro jeru bita doyi e watara ha mo chawtika gbambo ele fana jegete alu mo chawda tinga jan sulawtaye ele fana konate alu kam aka bogo gbatinga jan sajigutaye ele kele akele how to immo chetu bana sigi nayi kolsita nimbike eli yere jirba ba fore ere duti son kake korna bina kuma fa bina me jati tanai wa anahum akwai kalu alijilinu yaquluna ma la yafaluna ako bi fami fo dabarala ku take korna ba fore de jelba korna ba fora ko dabara bi kuma mi fo ako aw yere take jelu be walju mangutu iyu yewudi yorowa ai la obi kalwa do maga magudu bi shiga kalwa ke ulu yere yara la utaka fiu obi mo nyuma magudu ulu yere yara ai obi chefaru magudu ika muriyo dobolo wa ai ka magudu korona le ba fora de ko be fenfo tu ke ai na sigara ka sumu fle horon bi warbo ka free e ka jeliu ye buta lo ka bo ka free horon fe wa haw ndalman nu horon ni bi warbo ka di jeluma ko mali jelu sumuna o bana anyana ko lu tesefa fe komo dollar ni euro Allah akbar to chele ka sefa la to chebina sef abe sefa fe ya nana na baraka ni sefa le alu bina lo kwa te sefa fe do ere dombe olu sigile be obeka ka ta tele singa ka ofle mali fakandaw obita sigina futigi dokoro katuka tele ni fila aw beka ka wasu ka clé di nyoko ma mobile ka clé di nyoko ma lura ka million jati ka di nyoko ma ka be fanda usigile be ka aw file on ni fanda ndunga duwali bimina ka temena futika ka yere saka de akwani kalenta fanda ka duwali bimina ka temena futika jatika fanda ka duwali bimina ka temena karbo kan ba wolu dumba aw dangara mo be mo gora obi sumu koina miliaru bitla abalmo be kongona ado be sozoro bugura do be wa kemere nyina ka akeka jago ka tada ma atadi wallahi atadi
Daddy. bon abi sumunin ke joni yu fay abi wasura fa dawndra Kosebe. tanay doni illa alladhina amanu fani jeri ba min nan liman yade wa amilu salihati jeri ba yere fana so naka warbo ka di yatima dewma ka son alama wa zakaru allaha kaseeran jeri ba na son ka ke wudi ke ba baye ka ke ala ko fa ba baye ka banni ko nu na fonni min kerate de wa antasaru min ba'di ma zulimu wotuma ka wo yere deme woto nyol temelen ko wotuma ni mo min sonna ara ni jirba bi sonna abikisi ni jirba mi mason afenfen bi sumuna be beta jarme kono Sigatola. wa sayalamu alladhina zalamu ako sonu wona longa mora aya munkalabin yankalibuna o da ko se kata femi ma ko sonu onulo wa bi na se kata alalema jeli chokorba mi utema malla utarami ubebe duguma ko Obebe duma. da mozo ga jeli udo ube duguma ko Obey. bagar janga jeli udo ube duguma ko la bagar jang yere do be duguma ko la o ma se kata alama wa abitu nyogo manku tu banzanati Gwansa. fa takara bo akaramo bawdara ko François Hollande ko Sulamel joni bi mali cira bi français bi mali cira Ale kelenlo. kama ko damna ni kaseti bo tuma bite français bi mali cira Alele. ko tuargi ko kama ko faga français o le bi gerefe tuargi gbe man français gbe man kata fini ni ka amerika kana kata mali sura su faga ululu kana sigara de Sigatala. uti so mboka kuma na wole be Odo. no te plamin tigara ka mali sura su faga tuargi mager ke ka uloni soro folo Ayi. tuargi mager ke ko uloni soro folo de Ayi. to ko chevarde uno ko muguti dora ka trobula ka duma ko kata ko horonde uno karamada demboro la karala ala saya ka bisa malo ye ala aye karamata dembola Akona abolla de. karamata dembola de aya daumna ka hakri sigi ka barake kum ala ya fotto yamna maliyo wani burkina ba be kele Ambe. nu yi malci ka ba be doya afan ma kuma sai su mu kera Akonde. gon yayo be su mu ke ba o bora wolo we na fotigi do man kutu ya atrebo so ura ka ta warba de jiro ma kemeta ba yerle sigi ni yabara Kemesa ba. keme bi wuli man fa da faran faran do ka boka bla fo ka jil moto nya wuli Anyebe wule foi. Amalo abe burkina. warbi bo gbanza mosi wati ka warbo ka de mati henge ya boy Atadi da. Atadi. otike to te Atadi fio. sumudun ka boya de fami bita gware nyimi ka soro warba ku Abaku. Ani tiga nguru. ani tika nguru ko nyimi ka jimi do be woru sa nere terte do be o be woru le samuga nguru ka nyimi ka tereba ka tuka jimi o be ta warbo ka delima Atadi. sumudun ka boya de Sumuna mandi. Sumu ware le fe odu ti soro ya. ba nyini mali wartigu fe ay hakili sigi ay yatima son Ko sebe. ay hakili sigi ay fanda son ay hakili sigi ka ban sumunu na nu kera sisa ni karbo wajulu ke ni sumu ko indabla da sisa mali bi suma sisa be suma O bete. ala ti sulame bugote o Ayi. ibi kodol ka abetu ko ibugo no ye Aha. ni ka korna kala ba juguya ni ka korna abe korna kala ko abe mo ko mo kumbe ngo hafzul qur'an wolo O kwani. O fana bi dokala. o farbe abe hafzul qur'ani Aha. mu jawo mo ko beedo O bey. mu jawo mo ko o ka farfu ka fo ka fari ni ko bi dina fe olu beedo O bey. olu le ka jugu to arge olu tara olu takana no ye Jati. ko ka awugo mu jawo mo ko na chekelen do na halambe bombe misrif ne Akana do da. Akato ko. me ala bi mu de ke ni itlena ala ma ala bi jugu siraenya nga ni jegare ka bala mai ni ka marfa jugu bi mine Abamne. Wallahi. mali che man de ansi o bisga ambe kelen Amanda anye koy. tanai Vous pourrez savoir sur qui descendent les démons? Ils descendent sur tout pécheur calomniateur. Ils tendent l'oreille, mais la plupart d'entre eux sont menteurs. Quant aux poètes, ils sont suivis par ceux qui s'égarent.
ne les vois-tu pas? Ils divaguent dans chaque vallée. Ils disent ce qu'ils ne font pas, à l'exception de ceux qui croient, qui accomplissent des œuvres bonnes, qui invoquent souvent le nom de Dieu et qui se défendent lorsqu'ils sont attaqués injustement. Les injustes connaîtront bientôt le destin vers lequel ils se tournent. Sourate les Poètes, 26e chapitre, verset 221 à 222. Nafutiu bika ka alu mankutu amina fle suratu najim ko na hayam bisa ba dikele aya sebe ne bo hakili jigira le note be ba lo ni mogo bi mogo mankutu ele mi bi mankutu ani bi mogo mi mankutu be ta jana me ko no korna ko lu ya fo mudi mankutu be yoro ndebe anamade yere fle mankutu jumane be foy ko mogo ba afo jamatigi we no ta mogo ba yoro be mi foy tane Allazina ako maminu yajtanibuna kaba'ira al-ismi. ako minnu bu yoro janya ka bo jurmu bawda jurmu baw ko ke minnu be jurmu sema mo be te ko yoro janya ka bo Wal fawahisha mo be te ko yoro janya ka bo chenna do illa lamama. o jurmu dendo be tsika kisu masabu muso bina nafiye ya akata feta eti sigin be ki nyasi isika kisu ma ayi ogwema ebo ogbema vlete abijigi kono me ma miri ko ibina jenia ala ko ale ayafa la oli jurmu denu ye ani de be sen to ko nyima muso mando abiya ko nen da fan bete ele yu yete ala ko aya yafa no te tunga ka yedu otawe olu le la mama nu ye bitiki ishe ko tara de yere talo ko biya kuru yimbe fendo nyana talo abore ga bonaka kalso ye ya flete jadi mozo atna dem na kata kusidwara ngoye munyi dinanje muni ko kata kusidwara fendo ye ko ay ka fendo le me atika sebe jurumu ye sabo yere se ko tata akoni otawa abole fora wojurumu akwai se ko sitora eti yoro jenya ma woli yerle bin na elife tanay Inna rabbaka Mamadu etigala wasi'ul maghfirati. Aku ala utalaka jurumuto ayiri wale no abi yafa ima ina ma taubatu lillazina ya'maluna su'a bi jahalati jeru ko tada mali jeri dengeli sitikisi sabu bega korna kala dondoni o be ala ko kalama katuka ke ana karmo nu sitikisi ayi karmo nu tekmana ayi bebe sra ninga fon to ko bina te done to ko nyana o tegitei aw sigin be mo do be dugu be be na mi maka to ko dum fo la o tei chingono be yere kal du ko ne mo so do bi nenna fa ka waddi ni mako ka le tui abo fa yere kam mako ten e to dum tei atei tanay huwa alam bikum ako alali bawlonde anamande iz anshaakum min al-ardi awta kalama wa ko alili ya aw shinde ka bodu makuru la donc ayi boko che yoro mina abena nyege ni malili bi lo jati wa izantum akinnatun fi butuni ummahatikum ako sabu nu kera aw no lilendo ka o kanyo foro muye ka o no ne ko be baka foro ko oli biddo aba kono cheni mo so be nyogo lamaga jimi bi soro abeke ko me baka foro akasa be boko me nyomu ko kasa ko li be nyogo soro e ba kono ma fo eti nyamalo ala ki ne ne bi munga akonde tanay fala tuzaku anfusakum ogola ne ala ba fawye akada yere waso ka yere saniya andugu mo chawlo kanin dugu yo andugu yi mo ko nyman dewne anye sharifu le ye andugu yi mo ko korta nuni ye imam sura mo ko le banu ye kar mo ko sura dewne ba andugu ye andugu le be kuntari ye andugu le be sentari ye andugu le korta ba andugu teddo ye kan yere saniya ya ayi ande fati dunso ye jina faka dunso jina ma faka ayi farfina dunso fa ba ko jina faka mu dunso abiyangalo asi turisi utibe na farfina turisi nu gbel nu kusugu bo kofe adun be farfin kuda ko jina gbel nu akusugu ba kofe ama wo ye kaye o turisi nu be na oti farfin gambe nu fanti to kamfe na kuma na kwa be jina kamfora abe mugu kara ba ka fa ka ngoro tike ka turusi boro ni taka no bila ajoso konnana ko jina fa ku ka ngoro tike ko jina boro babulu ko jina muru babulu karmuru nu abana no to foi jina be mi foi jina ta
jina be mini Foi. dozo ne jina faga dozo kalon kuma lo Foi. e ba yewa Ah. e te femi yebo fa jogodi Akonde. jina be yera lewa Fe. i ba di bi ka faga Akonde. wa ole tie ne Mm. nem abosoro kwa jina moso faga foi Foi. ni chelo kwa jina che faga ku jina che na moso kwa ya fa kwa kunguru ba fa ka dozo bon kono farnya Foi. farfin be farnya tige ko jugu doso be farnya min tige Eh. sula kuma nan fe so zan kuma nan fe ninka mugu ce ko ngonya kele ko ke ke mabi boy kon nana ati be na ma be ndamanga to abu na umara Okera. aka kolombe Okera. to abu ma umara wa Okera. e be aka kolombe hudwana Foi. tere ban fe to aru vile ka malmara Okenbe. Okera dara. fanga ta to abu wule français wule to kon na nyama ka so bien na mara to kele Abe. ka so si chairman wuri ko ka ta no kere o yu be kumbe ko faga Pe- ko tuma ha tumu ko ni fol daga yewa mbe do so ni ha tumu ko ni fol daga yewa Akonde. me atuma da mo zo nu ka seben do kana wa bakar janga murtewa Abe. o ka dalilu tunawa ay faram farnyana aishi alama Jenta. mali willa le ko sula me jamana Akuntum forate. anyi woli me Mhm. folo farfuna bet be men nga fe Aha. onna fo ko e kalu e filen kon nana Akona ni do ko kolon. yaay dinga kon na do ko dor daga Eh. nga woli fanya ni jeli jara jamana o jamana asoba kambe kem mana kai Abeka. no te jeli mana wuri kwali bi loke ele man ko to abi longwa Feu ati lonkoi. ati anaman den long La. jelti anaman den long tara mbagal bi se ka doni lo anaman den na korna kono alibi man ko to abi lowa Feu. Foi. o ko to ne jeri mesema a jabare wa idatu Akonde. ele wura sisa e kan lot wanyo ele demiseni Akona de. ifa yere ba fa be kuma mbiji Aha. ele bla ko nu wura e kan lo wa Akonde. ibi man ko to ka mungeni Ah. ko ka jeli ba na ke fo nga jeli fagule kuntanda nan ka jeli ba ele be bonya ne to juma jeli ba na karmo juma O ba fote ne. ma shi kana yere ka ko ne ya ta jeli de ne kasra tu fe da Akonde. ne be alaka jeli ne be alali man ko tu ta ben fo man ko tu Mhm. tanay huwa a'lam biman ittaka alali bi mo lo mo mi sra ya ni biski ka fo ne sra na alanya ndu fawti ala sana ba ko ya ala ko ale ba lo ko dam vetalo Aba donkoi. ibi sra alanya ti sra ala ko ba ali ba ne sigin ba nya fe ne bi sra alanya ne ti sra alanya alal bulo no ta ti ko don Abete. nya fo anya na go karmo chama be be karmo yara sisa ni tora ko sara kala wa bi woro kala so wa be servila Ababla. ababla Ababla. egra ko be karmo egra ala kama Aha. ya Ababla. limamu chama mna ya bobo jula to ya ika mujinu mna ka to ko sara wa bi nanane kalu flasa wa mujinu mna na ka sara le ko so Bina. limamu fana bina na pitata wa ka faga le ko so do to usiti tile serma to La. foi uyo bita do bon kon kala ko budinga hembiri ya dara ya mbiri foi ni bi boy ya dara ngoy be fasale nga ibo ni tlo ni foi nyabe mana etu be suno kolera Akonde. mali karmo ka wuri ka kuma o ka sumu dabla ne jafar be sumu contrôla ko njana matte ala le ba contrôla ko to ne ba contrôla ati foi nya abi jamana to ko fele Aboke. aw yere ka laje min mana wuri ka lo jermo so ka gurmeti be foya Abesanu. o bir be san were dirale ma fanda muso sigile ba abitaje te wule ni nyini ka do atlora o doro me tanyere watte sorola me ti ta di ale ma wa Atadi de. fanda yere ba chama nyini koy ika million di mo ma ko na wa saba duma saba Akonde. mbita mal borota amoke adu mo bir burka ta do sumu ke yorra abi te me fanda no sigorola malikar mo do tikmana be sigin be ko ale karmo bay be bi ka fa ke suko ka do ko mo nyimano ne jafati subatu La otike. tanay alors ton Seigneur accorde largement son pardon à qui évite les plus grands péchés et les turpitudes, et à ceux qui ne commettent que des fautes légères. Il vous connaissait parfaitement,
lorsqu'il vous a créé de la terre et lorsque vous étiez encore des embryons dans les entrailles de vos mères. Ne croyez pas à votre propre pureté. C'est lui qui connaît ceux qui le craignent. Surat al-Étoile, verset 32. Kumani. Komi mana tuka kemalla abu munmunu kwa abu Burkina. Jati. Sabu wulule ke nyon fa de moye. Obi tamani ko ye ka voyager de moko kunta yayi ko do ya. Ubake. No tenid go ko doromi yere da. Burkina be malnya doromi na. Abanye. Hala an ka misir ko kuma obi ta fo dorobonera. Heji ko kuma wa dugo kondana ni mata dorobona ata fo to doro. Onya ma de ngurubu sigile be doro feka kone ka tuka aji ko kuma le fo yala. Bia be mi. Eni mami tika kuma itisika fo. Tanai. Ya ayyuhalladhina amanu. Ala welike akwamunu kwawli manena. La tulhikum amwalukum. Hey, sumu ferbaga awmunu sigin be sumu kono. Akul la tulhikum amwalakum. Aw kana to akan nafruka aw sugula. Wala auladukum. Akadiu kana to adiu ka ku ka sugula. An zikrillahi. Kabwala ko fo ma minu sigin be sumu suguna. Obi sumu kera ma kele juman be sumu ke baga o chema. Nu hakri be ala rasumu bongo na. Otei. O boko bewa. Otei. Be hakri bara war min be bora atunga de alima. Be hakri bara nebe taka war nyine kana ni nyoko ndeke. Wole foraw yo. O mafoko tieni. O mafo awye La. Yalo jamna o kake go nyoko yele. Senegal. O nya yernbe. Kateme jine kan. Jine o nya yernbe. Kateme malika. Mali o nya yernbe. Kateme Burkina kan. Burkina nya tu ka yere kurwar maso. Kurwar tar baba du ka nya yere tu katuma am fada kaya. Ambe tene. Dani ka kala bidu yoro dode. Na ma korsi abina yelma auta fanana. Kurwar kol mun ya de kewya. Utara fun karmo utara fun fo kurwar ya utara kewya. Akoni. Aka to ka hey ko kurwar kun na fa bana anafa mabba. O kegu yara de nalama une kegu yara. Abete. No to unda fa mabando. Amabanko. Tanai. Wa man yaf'al zalika. Akuni mo mi yato. Aka war ko ya sugula. Kabo alaka kufalima. Kabo alaka kosmanima. Mo mi yato. Aden ko ya sugula. Kabo alaka kufalima. Mo ko kala tugodi. Fa ulaika humul khasirun. Jeru bi ajenna. Akpew. Foko sisi. Mo be sumu konna na abetara jarme kono. Pew. Jeri ko flana yitu. Anna chogo wulu bi jenne. Sika taula. Mbali lambe yoro mena kobi. Amma se Burkina ko so malambe yoro mena kobi horo nya bora jeli afe. Pew. Sabu femi be jeli fo te horo fe. O to fe. Jeli fara duma soro ala kamana abengalo. Abe horon kan nata ko kalim mangutu. Abi million bo kata shikongo. Abi million bo ata dia bana fama. Jeli kalim mangutu ko alete na mali deuna. Mali de nda abi jod be te me jonga sita. Akonde. Jod be na so jonga te maka. Ka bo mo dol be mala wuli te me mali yem bieka eko yewa. Ai. Jamana predando. Anya ni gba ale taara le manaba. Kele min te be ko mna ko datu. Kerme. Jod be te me jonga sita. Tasuma ka soroga do sugu ka na futu ka war biye jenjen. O kera jati. Sugu tasuma ka ta do ka biye jen. Ka dollaru jen ka bon fe. Woli be boka ta sumuni ka. Jati. Tu vois, ati mirwa. Na lay son na forle biski ka sra la nya ala. Na furni ni ma ba ka tuju ma ka ke ala soro. Mais ni ka sumu fle. Muso minu be. O sigi le be. Bubudi sako siye. Ka tajo ka warbo ka tuka kete. Ba bo ka blate. Ka bo ka blate. Yirba ta fa atote. Alifuna ta atote. Mo warta fa ma ko atote. Abitu ka bo ka fle. Na bana tuna ba ka saki fle. Na manya ba ka gurmeti boko di. Na lo fe. Sulame ale ni. Mali sulame o kacha ole ni. O kon. Sulame yake tugo le ni. Karmogo nu tekmana. Sabu wulu klasera ala bina mali karmogo jeni atikisi de. Akonde. O shi tikisi nyabura. La.
ni kojugu sika ka yoro sin ka tuwa keta ah no te ni uti u ladi ka fa u ato anga di bila no ta anga jamana bina chen ah nunu be wuri kata ala yerli bu gben kata ala yu fo na be musa yi ayafo akuni ne ka sababu bla ni mi fo ni abla marché ni bi jugu gri nya fo bi boli ayafo tanay Oh, vous les croyants, que vos richesses et vos enfants ne vous distraient pas du souvenir de Dieu. Ceux qui agissent ainsi sont les perdants. Sourate les hypocrites, 63e chapitre, verset 9. ala du ko jogo di bagaratu konana to du bagaratu konna hayan kemeni bi segini wolongula aya tabe ala be kuma na malew ne burkina be fenga ako juguma be mallera abele imam nu siri yandara ko te wuri ah ukon be de o sigi lembe ah kare masadu mbura karanya peu adongri do lara katem alara kare mara de mbole la karanya ala sa ka be zamalo ye ala muni baby obey woyo wati ka ko yeke ah olu mogo hali nu te serka nya uti tenbo ka bamana yama o konde akar mogo beti sabade ka malle ke nga mutu fur malla nga korna kala malla bete muruguya ana misir maya siti tunu uden made ababe kala on be tumanam na malikar mogo baw shidi teranu alfa batra woro muhammad hakil diman nu awa kal se sada nu manu siti manmanake akoni chaman be ni gombo to jat nat le bay akacha no be to be mbolo o bebe yar la ka dondo abekan abe kise be be kise kelen fri olu mu sara wulu kaburu liblan ban fe be ansigin be mo nyuman sara mo nyuman tibu dimi ge atata kare kaburu kono do ataba misil le kono ataba ka lule kono o mo nyuman sara ni mo nyuman no alu yere ka ta afri kadu kad sanga dongri akoko ko be fara sanga bondana ko alla bay nyoko taka frili odo naka fembe ga sanga bondana ta ka nyundro kata afli kase tu ga ta bullo ka la mele tugu kwa ga ko ke mo mi nyanwa ma se ka mi ga atbe mi ke al ka ga ta wole ke ka kisi alu tu ke alu ko ale ka ke awi kon adube baga burra abe tumu burla abe ulu ya mo ka ban fo ka faro nyimi peu sana ولا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل alako tumu ke bago ani malna furtigu akwa kana ta aka da furduma ani nyogo che ba tara ya kora mbalma che na furtigi illo raka to warbo ka frigir musu kan sisa gir musu ye ka sungurle ye wa ika musolo ika munnu yatima lo wa foi filiato lo wa foi dese baga to lo wa la bil batil we batra ya le aledo kwati dumute ay raga laje ka tallo te ka to warbo kaflite va nu duguna na gba akwa ala bagarama abagarama yoro jumanera ayi est-ce que ala bagarama ayi ma bagarama de la aw mu ye korona tugo na kwa be korona no akana daje akana ko dande kelema de ni min den na yoro mina songo abete tanay watudlu biha ila al-hukam ha ana burgo ga ta nyame tumanam na abi nyo wala justice لتاكلوا فريقا من اموال الناس بالاسم donc jama kurdo be mo kan na furud mu bil ismi na furtigi bi kam misu gbenga fara kam misiga ka ta fere bil ismi ki ka karju mina bil ismi me adubi ta sumuna bita warbo ka duwe wala abodi edu tin ka juru sara ala bu kuma de forata am bita rojuma mal na furtigo be se kamali ara ka te burkina na furtigo kan lu boke mali million tantigi burkina abe kamili amin ke burkina milliard tigi te ko ke atanya lo yere atanya lo na dugi bakara burkina na dugi bakara ka do akana abe bi che kata ko fe sabo fu ita posira akonde na ye ko ya boy akon mara jen ya boy tane abie lete abana akoni wolu tu fu lo anga tane وأنتم تعلمون alu dumba long ko femi tieye amanya audu ba kala matana ne dévorez pas à tort vos biens entre vous. N'en faites pas présent aux juges dans le but de manger injustement une part des biens d'autrui. Vous le savez parfaitement. Sourate la vache, verset 182. Suratu Bagara aya muga ani woro ni saba aya muga ni aya bi woro aya keme fle na aya bi woro ani saba
tanai nafuru bi dumu tugudi nafuru bi chena Pew. imai nafuru ibita nyine alate kuma nala yi gerzegara animbara Nimbara. bisi aleli yi son ikanga ke chugo me bole nyanyi Jati. nga sumu jelibi ta janime kono Aha. sutu anyam ya dira mima Akonde. obi ta janime kono ala yere tuya ko muso kana kuma ko kankorta Ayafo. jeli moto ya kankorta akara janime deyi Akara. karmo bebu kalama Jati. Ubo kalama dre. akara bara ide to chemi walla la ka wele ko l'argent Aha. ka 1 franc fara Aha. ka 5 franc fara ka 1000 franc fara Mhm. to che yere nabi de matu warmu dima Ayi. abake ka dima nimi kera bo sare bole Aha. me alu tara lote Mm. katuka war chente aya bomi tanai Akonde. يا أيها الذين آمنوا Mm. ay weli ka ay jwan wele ay jirba wele wa Ayi. ay na furtigi nu wele akulli mane ba kole Akode. donc fofo be na furin chena ci la bi mane ba yi La. tanai folo لا تبطلوا صدقاتكم بالمن Mm. he ako aw kana tara aw ka saraka che ni ke jugu yaye bisigi ni ya bo ka kete wo ko jugu le ka ko che jugu le kete Akonde. والأذى ani toro yi ika famo Na. bisigi ni ya bo ka kete Mm. nyogon toro lo Odo. nyole fo aw nyana Mhm. fanda che sigile mbe Ah. dumun jugu tafe Otei. fanda che sigile mbe Ah. de baya kasha ala ya gerzega deuna Ah. abalu sitai Pew. ne ka tuka kete bale le toro la Aha. adenw b'a kɛlɛ den nalimaw ko ninnu fakɛ bɛ ka wari an n'u fakɛ kɔni ma foyi ɲɛ yan Aha. Wofo. ele de y'a di nɛni ma Kosɛbɛ dɛ. a muso yɛrɛ b'a fɔ ayi dɔw y'a sɔrɔ fɔlɔ b'a cɛ an kɔni sigilen bɛ k'an da waaya ele de ka cɛ ni nɛni o tɛ kɛ wa dɔw ye miliyɔn bɔ ka voituriw bɔ ka lu sɔn k'a di mɔgɔw ma nin n'a cɛ bɛ luwanse la a sara ka gɛlɛn hey mali nafolotigiw sumu dɔ bɛ mali de la n'o tɛ a ko a bɛ don burukina a ŋaŋana ko a bɛ don a ma ɲɛ fɔlɔ mɔgɔ fɔlɔ min ko a bɛ don ni sumu ya ni ale tɔgɔ ye ss ye a kosɛbɛ nafolotigi surumani dɔ tun b'an fɛ yan gbɛgbɛrɛgbɛ ale tun b'u wele jeliw wele ka na sumu na yan n'a na se wari bɛ bɔ k'a di wari bɛ bɔ k'a di a bɛ yɔrɔ jumɛn bi o tunna k'a nafolo ban k'a yɛrɛ siya tunu pewu fo ka a yɛrɛ don feere la kosɛbɛ dangalo don dangalo wallahi dangalo o tun b'a fɔ ale ma ko énergie sans poteau jati ni min y'a yɛrɛ kɛ o ye ele de b'o ye ale le b'o ye a tɔgɔ ye ss a y'a faamu wa hakilimaw k'a lɔn taasibaw k'a dɔn jati mais aw b'a tɔgɔ mɛnna wa pewu ne yɛrɛ de ɲana ma k'a tɔgɔ wele bi ka mɔgɔw hakili n'o jigin tɛ k'a ta fɔ sali nasiri fɔ ɲina mɔgɔ ye t'a tɔgɔ wele mɔgɔ t'a lɔn yɛrɛ a muso t'a tɔgɔ wele pewu ni nafolo banna muso tɔgɔ ko mɔgɔ mako jan ne ka fɛn aw don a min b'i sigi ka dɔgɔ dɛ a ka dɔgɔ o bɛ taa k'i ni fɔlɔ to ɲɔgɔn fɛ pewu e y'u faamu wa ale ale mako sara yan o kɛra a ɲɔgɔnw min tun bɛ yen tugun fana mako sara yan o kɛra o bɛɛ bɛ yan o bɛɛ bɛ sumu yen cogoya man ɲa saki firila ka bori o kɛra n tɛ waritigi tun don dɛ a tun b'a fɛ lon dɔ a ye wari bɔ k'a bɔ wari banna a taara buru don a saki bɔ ka saki bɔ k'a firi ko ale bɛ taa bangɛrɛ ko ka taa dɔ ta a muso k'o tɛ kɛ yan bi foyi t'a fɛ bangɛrɛ ye bi a foyi tɛ yen koyi a juru tɛ mɔgɔ si den kelen kan na yan nafolotigi bɛnni a juru bɛ mɔgɔ kan na hali bi nafolo dɔ b'a fɛ ale ta foyi de tɛ foyi la yan a bɛɛ tɛ mɔgɔ min yɛrɛ ɲana ma k'a dɛmɛ dɔɔni ɲɔ feerebaga le ɲana ma k'a dɛmɛ dɔɔni jɔn b'o tɔgɔ fɔ aw ye bɛɛ b'a dɔn min ye ɲɔ feerebaga y'an fɛ i y'a faamu ale le ɲɛda ma ale tɔgɔ daminɛ ye tɛ ye an ka taa ni kuma ye كالذي ينفق ماله a ko mɔgɔ min b'u ka nafolo nafa k'a di رئاء الناس yɛrɛ yira kosɔn n b'a fɔ a ye min b'u ka nafolo nafa k'a di yɛrɛ yira kama
wuli mo toro lawi jati ulule mo degu lawi aha ka wuri ka jo ka tuga na forobo ka be Kafi. ka na forobo ka be eh ka ke kuma ale ka den kulira ale ka den ni san aha ele ka san wa ah ka warbo ka bente akon den wuli ba minu tara do ere tara o ka bombo ni so ah ulu sigini be abete ko che ka warbo bi de ngo afo che war chembi akon da ya chen obi ka ka magudu ndal mambani ha ele ko ni kana warabaye ko nyman do ke falo ko man ke la kon ta ko le ko te ko nyman ke bagay few o babara mini baba nay babar mini ka ba no wara ah ba maka ko nyman ke ka amo ke fiu na bar min na fam 20 na bo ta ce akon uru kun jama joli ko ele le boyi ka ka wuru ye joli ka boye kunna o ko ni e ma ni ni da ye ne nelo ko koro bina wuru ele ma ke fuye ma fu dra fongoro ko ele le boye ko sama semba ko ni do na ko kure ba cia abache ibere ka tuko warbo la toni ko sebe ka chentu ka tuko warbo ka chente ni ti ko na ka ba ko raw ka tu yatimo ki yorlo filiato ki yorlo mo ko deselu ki yorlo na ika fami mo ko deselu ko min be minna ere bud abado ibi debe ka ke wole na futi yayi jati ala ko kana na furuke bil man ni ya dai ni fanga ide ni ya iriya anas de few bo mali sumu kera wole akero we sumu lo ndo ka jati mine ka se ka fle ka ken shere mo ko siten sumu bongono na la ko be min kunai o tegitei jelbaw yere jamani be o lo o bi fe ni melke gbolo te sa fini model be bo kana abe fo melke gbolo mo le soro o kuma ni be o kanka di ni ame ko kar kan minana o dese ya tewa dese ya lo kan o kanka di ni hakri sire no e kambe diado na o sigira baro ni kam min kan korta ni ndi fenti fa dengere fe che ti nyama no tambi manyile no ta kan to kota u ska kana ska do ara ko na bete ati korta de ayi kuma mana fali ba a centige ce do ba fe akoni jika jilba kan dia ne ku banzando mbi mi foi mo be ni fe ya i jabatew i koyatew i muvensiw ni ko be jeliye kalanke de jeliya ni haramule abete skata jamu fana te jeliya ye de baliya le jeliya ye no te niti ka jeliya ke ka tuka alali mankudu amabanwa tana wala yu'minu billahi wal yawmil akhir akwali mogodu wayna formin boka di sumura ni tuina ako na foreign de ko kisi foima ate ko kisi la harabalo ma pasika ke atise o kana odo kuna me min digi ni medra ka tebe ka lowa malikar mo te kuma na o te kuma muni bauma akoni aw fana duna warnyin dera pe wa asisa kar mo dem biye joku gunni digi abe ani siriku wa ti seriere kanya foi nga min fayeta ni de ti mali lonka koro mbi malon ka koro nga musu free ka dewu soro ndewu yor do be malay yu famwa nkal na malale ka koro na kalay ka ci alfa batara wol fe jende sey mani mbi mali londe jati donc na foro ko nationalité a papi kanga soro ne bolo a nationalité mal nationalité ko ni a pe ka kanga soro ne bolo muso yi malien dewu yer biebe abe kodi fara da do ya dodo nel bi tika kuma ga tuko min ka dia mbi kuma burkina ga tuko mbi kuma malakante jati ni min bina ka o ka ka foi fanati ke foi ya tika ni fere kera foi fanati bawra foi ko be bi kera jina bi gbanzan abete ko so fara te ko ni ko bi ni ke pia ni ya ka fe ngode bora ki sura pia ko pia flalo tane fa masaluhu ako mamu bi sumu kera ka tuko warboti ko au ka misalia malinda furti ko ay hakil sigi kwa ka meselia mena wole fao nyana ke masale safwanin akwalu ka meselia be ina fo faradebe nugule alayhi turabun faradebe mi pamma mugu barate fa sabahu wabilun sanyi banda naka boga mbiye che ka baga ka fatarakahu soldan
ako mbali na fotigu sumutigi nu abu war min borate abu kumi fara mi boko baka sai na ka a ce ka bora tadri akan na furka ni bani aba bekra ko bansan barji tara ni ko foi na fakati din kelenti ara atala la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu ha ako ti soro ke fera we bara min ke we maminu jeliminu so we adi nyogon ba barji din kelenti sebe ana din kelenti wallahu la yahdi alqawma alkafirin ja kuma to yare ka jugu ako kafiru lo ko so ala te kafiri kana donc na minum be sumuna ka to ko warbo ka di jeluma ani jelu yere ala ko amma ya kwa be kafiru le kwale do te kafiri kana ayafo mutumana na bi fe ka sarga boka de kafiri ma ay ta sumu bondara akwani mo ko ngura ka loka warbo na bore bi ka keme de ama ho patron na yamna ko ka de kafiri le ma ho ne te kafiri bi ta warne de choni ni ya diru borde no te garde kor ba ko aba bu wode o be bi na kimbu ko fa be wafla duma aba bu wode anyuye oh vous qui croyez ne rendez pas vaines vos aumônes en y joignant un reproche ou un tort, comme celui qui dépense son bien pour être vu des hommes et qui ne croit ni en Dieu ni au jour dernier. Il ressemble à un rocher recouvert de terre. Une forte pluie l'atteindra et le laissera dénué. Ces gens-là ne peuvent rien retirer de ce qu'ils ont acquis. Dieu ne dirige pas le peuple incrédule. Sourate la vache deuxième chapitre, verset 264. Tawba du biu duru ani konondon. Sarga bi bo chogodi. Na wakira ko abi sarga li bora ala bi ka sarga bo chogo yira awla. Abi duru ni konondon matayi muni fo malina furtigu da bi ka sarga bo. Inna ma sadaqatu. Ala ko malina furtigu ma akwa kalo ko sarga. Lil fuqara'i. Pandown dorbe kelente mo mi fa eta di uma note sumukote wal masakin akwai ta di misikino man nu flamin ku voto ai ne warere tuve ga ta du sumuna atay wala amilina alaiha ani minu bi bara kera saragara kam na ka di mo ma wal mu'allafati qulubuhum mo do be uti mo dare me sege ma tolo odo e ballo ku ni ser ma toli jati ne ya fa nyara mo be ngalun tige no te fa ndan lonno ne fa ndan abira chugu a fere kanya akonde loge ba min bara ne du min be ko kelente abe ko te kanyi sawara min bara tiene ne ba sena sawara nyarma sita sena walma mobri sewne ba asena fula min bara o te fula fo ko bamfla woli bara ni ya nyagum be be ko te kanyi dole ya saraga ma kelengele akonde ebi te ko ba fa ndan lo ibi fa ka ta lo nyama ado be nyama tede baro yere ko nana isigile mba lo ku ni ndegule ni abilo abina baro ke ngwa be nyolo be ni lo na abi baro ke albe anyi ngan tere mo ne bira ni te ka anyi ngan fana ajele to ka wol hece ni mina ta bo so folo kana mina baro ke mina ta bo so kana mudu ta kata ibalo so ti tiende atu tienlo anyana finimbe ai ba maka nyoko famu yate tanai wa firrikabi songo sebe jon obi joni bi asebe ni bi do ni maka wata ne kan so ba bi do jan mako no ni we ka so boye asega no tuwa tai wotu mana ko akaka hina ulura wal arimina ani jurubabe binu kana wa fi sabilillah ani mo do be wolu be ala yere ka so yu be ala kasra ko le wa ibn sabili garbu de umbe do be garbu de beso be dala garbu ako lu ya to che gouvernement ba bien ale yu ye ku garbu kera so ni kadro garbu tina ma fasro kam ko che numbe kala sita kasra kum be garbu te goro yere kalle ko ale ka garbu lo mais aba bien bi ma ku garbu lo waker abofo tanai faridatan min Allah ako kasaraga di garbu ma kasaraga di fandama ka di yatima ma ka di filiato ma ko fardalo de alu mo farda ka awtara ka tuka tan ne ke wallahu alimun hakim to ala bi kolo alil bi kiti utige
Les aumônes sont destinées aux pauvres et aux nécessités, à ceux qui sont chargés de les recueillir et de les repartir, à ceux dont les cœurs sont à rallier, au rachat des captifs, à ceux qui sont chargés de dettes, à la lutte dans le chemin de Dieu et aux voyageurs. Tel est l'ordre de Dieu. Dieu sait et il est juste. Sourate l'Humanité, 9e chapitre, verset 60. Oyira sawa. Utma halibile alaka hande me. Amen. Alaka sawo nyman ka hanye. Amen. Ay ba ma korna ay korna file ay kuma nay. Aha. Aw kana ta du'a ko mu'allim ko ni ala le ya da kama. Ala tika fo ne ko ne da kama le. Afa afora luwe ko ala de da kama le wa. Aw bien sigin be ata ku ngoro ko lo. Akama mbada kama hatu lo. Ayi. Wotuma be ka baba ki yira da akama. Akwanda. Ya famu. Abu foli mawo. Dessin. Dessin famille. Kwala mana millati ko bike. Amma ba ala illa tige bila furbale. Ni ka burka mi soro ka che woyi tai utewa. Odo. Me sarabato nalma bi da ande na to ke. Ala le kan da kama. Ala nu mati bi che de. Moti kolke. Ayi. Moti kalanke. Ni kanga duweri na ko ne na duwi. Akon. Moti tina barake. Atika. Ni kanga na futigi na wakati sire bi na so. Ebukaye. L'homme est le maître de son destin. Et elle bi ikako latgere ne bi sakani nike. Wotuma kasroka ala wele ala bi deme. Nga ka sigite. Kaburule fie donda ofe. Ko na ala ki da min kama bi ka wele. Sigite ke kana ta mo dare. Ni kana so so tuma sira. Na na di ma. Awokonda. Ni kongo na ni fa forti na lo ki madaka. Ni ti bora ka ta yara yara. Ni ti do soro wa. Akume do soro. Ay hakri to ara nala sona kazati to abi marse juma wore. Inshallah. Sumu ma fara sumu na de. Ayi. Mba brole faka dakari. Pour que o kase ga lo minum bara kafiru lo mbu drone no fe. Sigatala. No to kana ta jetum na ko sulema wolo. Ayi ayi. Allah la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah